Көнүү Отон үлэлиэххэ наада. Ол аата ити оҕону кыратыттан иитии киэнэ. Ити Ол аата төрөппүт бастаан. А төрөппүт уларыйан наада. Вот. Итигирдик. Ону хайдах гынаммыт ол төрөппүппүтүгэр тиийэбитий? Ол иһин буоллаҕына ол систиэмэннэн ол ити холобуру мин ыксаан ол туохха детсад үлэһиттэригэр иччи туох курдук ааҕыам иһин диибин. Кэлэр сылтан кэпсэтэн оҕону маннык тугун уонна иһи бурдук проблеманы туруоран аны учебник оҥотторуоххана очо вынужденно государство өттүттэн туох барыаҕа диибин биһиэхэ биһи маны үлэбитигэр туохтар хуохтар маннык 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 наада диэтэхпитинэ госзаказ түһэн ол учебниктары хакаастааһын иигин барыахтаах оҕону иитэр үлэ итиннэ буола ол аны оччоҕуна аны инньэ гынныҥ даҕаны оҕоҕо анаан суруйуу биириттэн үһүгэр диэри үһүттэн биэһигэр биэһиттэн сэттэтигэр диэри дошкольнай оскуолаҕа кириэннинээҕи оҕо ааҕар кинигэлэрэ туохтар барыта иэдээннээх это улахан проблема халлайан таххар Ол иһин буолуон туһуҥ ол биир-икки сыллаах буолбат это уже системнэй үлэ. Уна хаатар муҥ саатар бу тугун баллыра оҥоһуллан баран онтон дьоно хайыннаран улаатыннаран Дьардьамата баар буоллаан ити үүнүө буолла. Конечно. Ол балбааҥкат. Онтон буолла ол ыалы биир-икки көлүөнэ устата барар. Онтон дьэ кэлин дьэ киирэн үлэлээн киирэн механизм курдук үлэлээн барыахтаах. Ити ыытар. Оттон чэ итини һин биир били судаарыстыба уһуйаана дьыссаата буоллаҕына туох эрэ тугунан министерственнэн да тугунан да бигэргэнэр методикаланар иһин диэн биһиэни ити хаамай туга иэдээнэ маннык этэр үрдээх наар тойон хотун хирэйин манаан ол кини хыҥаа хамнаатаҕын оччо туора сыарыы түһэрин курдук дьиҥэр нэһилиэнньэ аллараттан государство сакаас түһэрэн иһиэхтээх кинилэр биһэ хаччыбытыгар олороллор дии Онон айахтарын ииттэн, биһэ хамнаспытыттан тута-тута, биһи оҕолорбутун бэйэбит туохпутунан ииттэрэргэ биһи бэйэбит туруорсубат, сыалы-соругу туруорбат буоллахпытына, биир тойон хотун итини кыайан быһаарбат. Сөптө. Тугу онно сытар? Киһи куттаныа охто. Биһигиттэн аан дойду барыта инньэ дөн. Биһи нолуокпутун ылан хамнастанан айаххытын ииттэн олороҕут, олоххутун оҥостоҕут. Тоҕо биһиэхэ кыһаммаккыт? Условия оннук туруохта, ирдэбил оннук туруохта. Биһи оннуку үөрэниэхтээхпит. Онтон оннук ирдэбил турар кэмигэр диэххэ, онно бэлэмнээх ол методистаахпыт, педагогтаахпыт Дьокут онно дьэ ол хамнаттаххына дьон аадьы бэйэтэ туохтаан киирэн барыа. Аны букатын даҕаны бүгүҥҥү саҕалааһыныгар норуоттан бэйэтиттэн онно араҥа таххан кэлэ. Дьиҥэр туох да педагогическай үөрэҕэ суох курдук эрээри итини этинэн-хаанынан билэр, өйдүүр дьоннор кыттыһан үлэлээтэхтэринэ ол быдан көдьүүстээх буолуо. Ото үөрэхтээх киһиннэн оҥотторо сатыырыҥ эрэйдээх. Эттүө. Букатын атыннык туохтуур. Киниэхэ туспа халыыптаах буолла. Киниэхэ туспа халыыптаах буолла. Кини бэйэтэ халыыпта. Онтон баны кыһалҕаны иһиттэн билэ сылдьар киһи онтуката хамнатара быдан ордук. Холобура, оҕо аһаадыгар үлэлиир киһи туох тиийбэтин билэ олорор бүгүҥҥү күҥҥэ. Уопсай сүрүн ирдэбиллэр бу мантан маныаха диэри. Онтон ол детсадка оҕо аһаадыгар үлэлээбэтэ, дьааһылаҕа үлэлээбэтэ ол ханнык эрэ академик тугу эрэ оҥорон биэриэ диэн ону кэтэһэн ити туһа ити ымыйа Эптэ. Ити бүгүн оскуолаҕа хаамай ыарахаттар оскуолаҕа үлэлээбэтэх методистар учебник оҥороллор. Биир уруогу үөрэппэтэх, оскуолаҕа биир күн кылааска киирэн оҕолору кытта үлэлээбэтэх дьон. Ити төрдүттэн сыыһа. Бүгүн биһиэхэ да аллараттан бэйэтиттэн таххан төрөөн тахтыахтаах. Хайдах үөһэттэн ким дьаһайалар үүтэ? Төрөөбөтөх дьахтар оҕону иитии туһунан туох концепция талкайдыр. Оннук диэн баар. Эбэтэр ол туох буолбатах.